Sana all. May proposal. Will you marry me, guys? Wow, will you marry me? Will you marry me, oh? Yes. Woo! Sana all, will you marry me? Sayang, oh, di nabutan, no? May nanalo na po. Wala, parang umiyak sa Enes. Wala. Parang umiyak ka to. Wala. Wala. Tayo ng buwelo ah. Kiss. Kiss. Oh, kiss. Kiss. Woo! Sana all, will you marry me? Sana all. Woo! Sana all, will you marry me, guys? Sa Manukan. Sana all. Sila lang ang sa Kalam. Sana all, may will you marry me, guys? Proposal po sa Manukan. Will you marry me? Ayun na. May kalaban. Ano masasabi niyo po sa nag-proposal? Sana all. Sana all. Ikaw, ano masasabi mo? Next na ako. Ay, next ka na. Sana all, may next. Bye.